Wel, David sy'n cael ein sylw ni nesa y bore yma, a hanes cynllun peilot arloesol sy'n canolbwyntio ar fridio David amlbwrpas newydd mwyn ceisio gwella ansawdd gwlân. Betsan ydw i. Dwi'n uwchswyddog cynlluniau i Menter Môn a dwi'n gweithio ar gynllun Lider Gwynedd, sef arloesi Gwynedd Wledig. Felly dwi'n edrych ar ôl cynlluniau gwydnwch cefn-gwlad arloesi Gwynedd Wledig ac un o'r prosiectau hynny ydy defaid amlbwrpas. Felly, pwrpas sy'n gwaith ni mewn ffordd yw ceisio darganfod atebion arloesol i heriau sy'n wynebu cymunedau Gwynedd fel ffermwyr, a maen nhw yn amlwg ar hyn o bryd yn wynebu prisiau gwlân isel iawn. Felly, rhyw 2 mlynedd yn ôl, benderfynwn ni gomisiynu adroddiad i edrych ar gyflwr presennol a photensial y diwydiant gwlân yng Ngwynedd, a fe ddeswn ni'r casgliad bod crefftwyr yn gorfod mewnforio cni a gwlân o safon uchel, achos fod e ddim ar gael yn lleol. Felly, yn dilyn mlaen o hyn, fe eswn ni gynnal cyfres o gweminarau gwlân i ddatblygu'r canfyddiadau gyda ffermwyr a chrefftwyr o Wynedd a thu hwnt. A wedyn yn dilyn o hyn, fe reswn ni'r drafodaeth ar waith mewn ffordd drwy dreialu cynllun peilot i ganiatáu ffermwyr arbrofi a gweld sut allan nhw ychwanegu gwerth at eu gwlân ac ateb galw'r crefftwyr am wlân o safon uchel. Felly, 2 fferm sydd yn rhan o'r cynllun ar hyn o bryd. Fe benderfynwn ni mewnforio had hwrdd merino o Awstralia i ffrwythloni tua 100% o ddefed romlin artiffisial ar y 2 fferm, sef Blaincwm yng Nghwm Penaner a Parllaesa yn Rhoslefain. Wel, hyd yn hyn, mae'r wyn i gyd wedi cael ei geni yn iach iawn a mae'r ffermwyr yn hapus iawn gyda eu cynnydd nhw. Dyna ni'n monitro nhw yn gyson, edrych ar eu cyfraddau tyfiant ac yn y blaen. A dyna ni'n cymharu rhain gyda cyfraddau tyfiant 2 grŵp rheoli eraill sydd ar y ffermydd, sef grŵp o wyn pur defed mynydd Cymreig a wyn pur Romney. A hyd yn hyn, maen nhw i weld, does dim cymhariaeth, maen nhw i gyd i weld yn dod mlaen mor dda fedra nhw. So, bydd yr arbrawf mwyaf blwyddyn nesaf pan fyddwn ni'n cneifio y defed a edrych ar nodweddion eu gwlân nhw. Felly, ein gobeith ni gyda'r cynllun yw mewn ffordd ein bod ni'n creu bryd o defaid amlbwrpas. Felly, mae hyn yn golygu ein bod ni'n gwella ansawdd gwlân yr wyn, heb gyfaddasu ar ansawdd a chynhyrchiant eu cig. Gobeithio wedyn fydd hyn yn gallu dangos i weddill ffermwyr y sir a'r wlad beth sy'n bosib wrth iddyn nhw geisio cynyddu gwerthu gwlân yn ogystal â'r cig. Mae'n neis bod yr wyn wedi cael ei geni erbyn hyn achos ni wedi bod yn gweithio ar y prosiect yma am fisoedd tu ôl i'r llenni, ond o'r diwedd mae gennym ni rhywbeth i ddangos a mae'r ymateb hyd yn hyn wedi bod yn arbennig. Mae ffermwyr dwi yn nabod a erioed wedi nabod o blaen yn dod fyny ato fi, maen nhw'n nabod fi rhywsut ac yn falch iawn ein bod ni'n neud rhywbeth am y sefyllfa achos mae fe'n dod calonus lle fydde dad ci fi wedi gallu byw off check gwlân yn y gorffennol, ond yn amlwg dwi'n yn ddigon i edrych ar ein costau ni ar hyn o bryd yn ei wneud colled wrth anfon ein gwlân ni i ffwrdd. Felly, dwi'n reit falch bod fi'n gallu gweithio ar brosiect fel hyn achos gobeithio fydd e'n helpu fy nheulu i wrth i fy mrodyr i gamu ymlaen at y fferm yn y dyfodol. Betsan o arloesi Gwynedd Wledig a'r cynllun David amlbwrpas sy'n ceisio gwella ansawdd gwlân.